Ohin ita hamutuk fali ho Sabina Sansa, ita fali iha Timor Plaza. Ita hotu hatene katak GNP ne'ebé mak hakotu ona iis iha fulan Setembru liubá. Tan ne'e maluk sira, agora daudaun apoiu GNP to'o ona iha nia fatin servisu, hodi hala'o vizita ba iha nia fatin. Hakarak hatene di'ak liután informasaun ne'e, mai ita akompaña hamutuk. Família boot Timor Plaza simu mate-isin husi GP Konsul kuaze tuku 9:45, kinta-feira semana ne'e. Área sentru negósiu Timor Plaza, iha ambiente silénsiu, nakonu ho tristeza, simu mate-isin husi GP Konsul. Kareta ambulánsia ne'ebé lori mate-isin tama husi portaun kotuk resintu Timor Plaza. Iha ne'e servisu na'in sira iha Timor Plaza kare ai-funan ba mate-isin no hatuur liman ba kaixaun. Hafoin kuaze minutu 35 iha área Timor Plaza, família no polísia tránzitu akompaña mate-isin ba fatin fúnebre iha Fatumanu Beach, Hera, Dili. Tuir planu serimónia funerál sei hala'o tuku 12 meiudia oras Timor-Leste. Telespetadór sira, ida-ne'e mak vizita ikus husi matebian GP Konsul ne'ebé hakotu ona iis. Tan ne'e maluk sira hotu iha fatin ne'e mós, fatin ne'ebé maka matebian hala'o ninia servisu ba. Ita hotu hatene katak matebian GP mós halo ona kontribuisaun lubuk ida ba iha Timor-Leste, liuliu iha restaurasaun independénsia. Tan ne'e husi Timor Plaza, ha'u Sabina Sansa, ho belun Domingas Amaral, hato'o reportajen ba televizaun.